Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv yuav los qhia txog tus kab mob hnub no yog thom mob tus kab mob ntawm no, muab hais tias lub qhov ncauj tshee mos nyoos yuav ua npaw ntawm no yog vim li cas. Tus kab mob ntawm no kuv qhia nej paub hais tias yog kab mob huam npias. Npias na. Zoo hlo lawm mog. Nyob zoo cov phooj ywg, xws li qhov mob thib ob ntawm no kuv yuav coj peb sawv daws los qhia tias mob xws li nqaij thom mob cov li tes ntawm no yog nws yog vim li cas, yog mob tus kab mob twg na yom. Mas nws muaj yam tshuaj zoo tshaj plaws coj los kho. Hom mob tus ntawm no yog tias tsis tau lib xov tooj mob xwb, tau lib xov tooj zoo thiab. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, xws li hom kab mob uas yog mob thib peb uas nej pom tab tom nqaij thom mob ntawm no yog mob dab tsi, kuv mam qhia rau nej. Hom mob ntawm no yog hom mob huam luam yeeb tsis tau luam yeeb haus xwb. Vib thim huam yeeb mas nws yuav tsum huam hlev nplaig mus mus los los xuab tes mus xuab los li rau qhov nws huam yeeb haus xwb, vib thim thib peb no. Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hom uas mob zoo nkaus hom no yog hom thib plaub, xyov thib peb twb tsis nco qab lawm, tiam sis mas hom mob xws li thom mob ntawm no nej puas tau paub tias yog mob vim li cas, cas ho mob zoo li no, tus neeg ho zoo li no. Hom mob ntawm no yog hom cov niam ua laib ua lees es niam txiv txiav tsis pub tsheb rau caij es huam tsheb. Tig no nws yog hom ko taw tuam ces li no. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, tus hom mob thib tsib los sis yuav mus rau thib rau ntawm no nws yog ib tug mob txawv tshaj plaws. Hom mob no tsis tau muaj tus mob dua li. Xws li hom mob no nej twv tau hais tias yog hom mob dab tsi? Mam qhia nej. Hom mob ntawm no yog tias tsheb plab nqhis mov. Tsheb plab nqhis mov. Nej puas pom twb no, hom no yog hom tsheb plab nqhis mov na.